Hnub no yog lub 4 hli ntuj vas thib 19. Yog li no, hnub no yog ib hnub uas snow los loj heev. Txhua txhua xyoo, lub xyoo tas los lawv kuj los thiab tiam sis tsis paub hais tias ua li cas, tab sis lub xyoo no nws tseem rov qab los dua thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li tawm tuaj thaij ib qho ntawm no movie los yog nrog snow li no rau nej sawv daws tau saib tau pom hais tias ntawm no yog ntawm kuv lub zos. Ces yog li no snow los li no na. Qhov no yog ib qho uas no kawg, cov snow no nws los nrog nag, yog li ntawd nws los tau hnyav hnyav li. Yog hais tias hmo no los ib hmos kaj ntug rau tag kis lawm, tej zaum yuav hnyav heev li. Mas qhov kev uas yuav tuaj thob cov snow no mas yog ib qho hnyav kawg kiag na. Mas nim no qhov no yog ib qho uas ua rau peb hais tias saib hais tias nim no lub caij zoo li no tseem muaj snow thiab. Tsis tas li no, tag kis cov ntoo no yuav dawb paug xwb, yog tias los li no ib hmos kaj ntug mas cov ntoo yuav zoo nkauj heev li, yuav zoo nkauj li ib lub ntuj tshiab rau peb sawv daws. Yog li ntawd tag kis kuv tseem mus thaij ib co duab ntau tshaj qhov no thiab. Yog kuv thaij tau lawm kuv li mam muab tso rau hauv YouTube los yog hauv kuv tus Face rau nej sawv daws tau saib tau pom hais tias nyob rau teb chaws Amelikas no tseem muaj snow li no. Tab sis tag kis nag kis yog nim no Thaib thiab Nplog, lub npus Huv Nab nyob rau teb chaws Nplog yuav kub thiab yuav sov kawg nkaus, tab sis nyob rau tim peb no mas no kawg nkaus li os lawm. Thaij rau nej saib nawb.